Oh iya, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, di subscribe. Mau kemanain biawaknya? Orang punya saya. Tahu apaan tuh? Apaan? Biawik. Biawak. Dapat di mana? Aduh. Coba lihat. Apa yang di video? Di YouTube. Tuh. Katanya ada ular di sini. Punya kayak ada. Di situ, di situ. Ada ular semak-semak. Kobra Jawa, Jawa. Kobra Jawa di mana? Di semak situ ya? Yang ini bikinin abang ya, Pak. Nih. Itu limosin. Ada gue bawa ular. Iya. Itu bukan. Coba lihat dong. Set nyakar. Iyalah biawak. Ini ngecakap ke bawah, Mas Abi. Ngakak seret. Set. Serem juga ya. Ini mau dikandangin ntar. Iya, udah. Udah ada kandangnya? Udah lunas dia. Pakai lah. Bajunya pakai dong, mana tadi? Coba lihat bajunya. Ini review dong gimana? Wah, keren gitu. Nih, buka bajunya, buka, gimana, buka. Gimana perasaan? Komen cepetan. Komen, jangan lupa. Bagus gak? Buka dulu. Kegedean gak tuh? Pakai aja langsung double nggak apa-apa. Double aja pakai. Double aja. Dari kaki masukinnya. Tidak. Ini celana. Enggak pas-pas. Pas. Kayak Coba langsung pakai. Ntar jadinya bisa buat sampai SMP. Anjir. Kagak SD. Dia udah SD. Iya, buat sampai SMP ntar. Si bocah. Pakai baju dicilepbain. Tahu kan? Oh, dah. Keren. Pas juga itu enggak gedean. Spiderman. Coba lihat belakangnya. Tuh. Itu lah elegan dikit tadi. Kan tebenang merah. Nah, mantap. Cocok itu pas. Kegedean dikit nggak apa-apa buat sampai SMK.